Peb tuaj khawb tshuaj na cov kwv tij phooj ywg. Tsob no ntag nawb, tsob no es yog tsob tshuaj yeeg dub yag uas peb ib txwm yeej yoom es cov mob nkees hnyav hnyav uas tsis nco qab lawm, ces peb muab tsob no ntag na coj los yoom na. Lub hauv paus yog lub tseem tab tom khawb khawb ntawm no na, es yog tus niam ntxawm tseem tab tom khawb os. Peb tuaj khawb tshuaj lawm, peb tuaj peb leeg nawb. Cov tshuaj no nws nyob deb heev, yog lawv muag mas nws kim heev, tiam sis rau qhov zoo rau qhov peb tias peb yeej paub thiab no ces peb tuaj khawb deb deb lawm, peb tuaj ib hnub nkaus peb qhuav tuaj txog. Tus niam ntxawm khawb nram hav nrad na. Es peb tuaj khawb tshuaj, cov kwv tij phooj ywg, nej tsis paub hais tias cov tshuaj no nws zoo ua ob peb yam tshuaj na. Cov kho es mob thiab uas cov mob uas no uas yeeg uas npaws, ces muab coj los rhaub zaws na, ua yeeg txhav na, ua yeeg thiab ua rau tus Hmoob es tuag lawm ib chim ces muab cov no coj zaws ntag na. Cov nplooj ces yog cov no, nej paub tias yog cov no na. Cov no na, no peb tuaj khawb tshuaj yog cov no. Nej paub tias cov tshuaj no nws zoo kho mob ntau yam na, kho rau cov neeg uas txwb tsis mob es nws tsis nco qab lawm los yeej tseem kho tau huv si. Nej txhob txhawj na, yog hais tias leej twg muaj mob hnyav ces hu tuaj rau kuv na, es kuv qhia tshuaj rau nej os. Cov tshuaj no ces zoo kho mob heev nawb. Hnub no es peb tuaj peb leeg nawb, tuaj tus kwv thiab tus niam ntxawm peb sawv daws. Ces tus niam ntxawm khawb nrad nawb. Cov niam laus, peb tuaj de tshuaj hnub no, peb tuaj rho cov tshuaj no coj mus tsaws qaib noj na. Cov tshuaj no nws zoo ua tshuaj tsaws qaib, es cov Hmoob daj daj ntseg thiab cov Hmoob tsis qab los noj mov, cov Hmoob yuag yuag ces muab tus tshuaj no coj mus tsaws qaib rau peb noj ces nws yeej zoo huv si os. Yog tus no ntag nawb, es nej paub ces yog tus no ntag os. Es seb nej lub teb chaws puas muaj, yog muaj no ces ho qhia rau peb thiab. Coj mus yoom raws li kuv qhia no, tus kav ces zoo li no, tus kav ces koj muab rho phom phom thiab nws rog rog nawb. Es nej coj mus, yog nej teb chaws muaj no ces nej coj los tsaws qaib noj. Es daim nplooj ces zoo no nawb, daim nplooj seb nws zoo no tab sis nws tuaj pos rau ob sab ntug no mas tuaj pos thiab chob chob neeg li. Peb hu ua zaub tuaj pos no na, peb ua tshuaj tuaj pos no na, cov no na coj los tsaws qaib noj na. Nej paub es seb nej teb chaws yog muaj no ces muab coj los tsaws qaib noj. Cov viv ncaus los yog cov niam laus, nej paub hais tias cov tshuaj no yog tshuaj tsaws qaib os. Cov Hmoob uas daj daj ntseg es nws tsis qab los noj mov thiab cov Hmoob uas yuag yuag ces coj los tsaws qaib noj tag ces nws tuaj yeem kho tau nws tej roj ntsha khiav zoo li qub thiab nws tsis muaj mob lawm. Es peb thiaj li mus yos tej no ces peb yos rau peb yoom xwb. Twb tsis muaj thiab ces peb twb tsis yog yos los ua laj ua luam, peb yos coj los ziab tseg rau peb yoom hauv peb vaj peb tsev xwb. Es yog tias nej teb chaws yog muaj cov tshuaj no ces nej ho muab coj los yoom es coj tsaws qaib noj. Yog tias nej paub ces coj los tsaws qaib noj nawb. Cov Hmoob qhuav cev uas poj niam qhuav cev tsis muaj roj ntsha es lub cev tshwm ces mob mob plab ces cov no kuj kho tau huv si nawb. Nej coj los tsaws qaib noj ces yeej kho tau yus tej roj ntsha khiav zoo li qub os. Es hais li no rau peb cov poj niam xwb os.